LANUN Solo. Oke. Selamat pagi nih ya. Oke, udah para lanun-lanun. Oke geng, selamat pagi pada sahabat-sahabat semua. Oke, so hari ini trip 2011 kita turun di Sg Niah. Komplot kita hari ini, kita komplot dengan tim kita itu LANUN Solo, So banyak ramai para lanun hari ini yang turun. Trip Keruh, geng. Geng, pada siapa yang belum subscribe channel YouTube saya, bisa support dan subscribe, nonton channel. Dan pada yang sudah support, terima kasih banyak-banyak. So kita akan pergi ke hilir hari ini, geng. Jauh kita main, menangkan air pun sejuk. Hujan dulu. So apapun kita jumpa di spot, teruskan nonton. Itu dia LANUN Solo tim kita hari ini. Turun di Sg Niah hari ini. Trip Keruh. The stop of the day.
Geng, ada udang, ada tambah. Kita gunakan. Ada udang, ada tambah. Selamat petang semua sahabat-sahabat. Oke, so hari ini trip 29 hari bulan 11. So hari ini trip kita ada di sini. Oke, so hari ini pun trip Keruh. Oke, trip berani kumpaw. Oke, so kita punya hasil kurang memuaskan lah. Sebab kita terapi hari ini cuma ada 2-3 ekor. Yang kecil-kecil lah size. Oke, apapun itu juga rezeki lah. Oke, segitu rezeki, banyak pun rezeki. Oke, so geng, kepada yang belum subscribe and support channel YouTube saya, Milton Tutuan Channel. Oke, sudi-sudilah support and subscribe Milton Tutuan Channel. Dan kepada yang udah support and subscribe, terima kasih banyak-banyak pada anda semua. Moga kalian semua dimurahkan rezeki selalu lah. Oke, so itu saja lah geng untuk trip kita hari ini, trip solo hari ini. Kita komplot dengan Lanun Solo. Oke, apapun kita enjoy aja trip kita hari ini. Aik pun keruh. Oke, hujan di hulu. So itu saja lah geng. Oke, terima kasih karena sudah menonton. Oke, sehingga kita berjumpa lagi di next trip and next video. Oke, salam satu hobi.